Siemano strzelcy, tu Kons HFT1. Pisaliście w komentarzach, żeby Wam pokazać coś innego ze stajni FX. Oto właśnie on, FX King. Ten oto pneumatyk, który dzisiaj chcę Wam zaprezentować, to wersja strzelająca śrutem z magazynkiem o pojemności na 18 śrucin. Siemano strzelcy, tu Kons HFT1. Dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją kolejnej wiatrówki, kolejnego pneumatyka o nazwie FX King. Pisaliście w komentarzach, żeby coś pokazać innego ze stajni FX. No to właśnie on. FX King w osadzie syntetycznej. Zaczynamy. Zacznijmy od budowy samego karabinka. Ten oto tutaj prezentowany w dzisiejszym odcinku to wersja z lufą 500 mm w kalibrze 5,5 mm w osadzie syntetycznej. Jeśli chodzi o lufy, to FX King ma w standardzie tą lufę usztywnioną, co nie jest tak jakby normą, jeśli chodzi o FX-a, i na przykład w wersji Impact M4 takiego usztywnienia nie ma. Usztywnienie to jest taka karbonowa rurka nakładana na lufę, która poprawia skupienie śrutu. Ta wersja, jak już mówiłem, 5,5 mm strzela śrutem. My tu będziemy strzelać ze śrutu JSB albo śrutu FX Airguns. Dodatkowo wszystkie FX Kingi posiadają butlę 480 cm3, a jeśli chodzi o osadę, to jest to osada tak jakby podstawowa. Oznacza to, że w tej wersji policzek nie jest regulowany. Jeśli wybralibyście wersję w laminacie, na przykład na targach IWA 2025 był prezentowany taki FX King o nazwie King Nordic Wolf, to wtedy nie dość, że macie tu regulację, no to jeszcze macie piękną osadę w laminacie. Dla strzelca, który przyjmie sobie pozycję, fajne jest to, że są tutaj czytelne manometry. Pierwszy wskazuje, jakie jest aktualne ciśnienie na regulatorze, a drugie wskazuje ilość powietrza, która nam pozostała. Mamy regulację zbijaka, którą w każdej chwili, w zależności od śrutu, którym strzelamy, przy doborze śrutu możemy sobie to zmieniać. W tej chwili mamy ustawiony na 2,7 mniej więcej do śrutu JSB, który ma prędkości około 240 metrów na sekundę. Do tego FX King wyposażony jest w lunetę tradycyjnie, już tak samo jak w poprzednim odcinku, Valiant Zephyr 6 do 24 razy 50. Będziemy strzelać na 50 metrów, także myślę, że ta luneta się tutaj spisze. Co do luf, to w FX Kingu występują dwie lufy, w zasadzie dwie długości lufy. Pierwsza ma 500 mm, druga ma 600 mm. I co ciekawe, można zastosować na przykład lufę o długości 700 mm, na przykład z FX Panthera, i ona będzie tutaj pasować. Jeśli chodzi o kaliber, ten tutaj prezentowany to jest 5,5 mm, z którego za chwilę będziemy strzelać. Nie ma 4,5 mm w FX Kingu, natomiast istnieje aż 9 mm, które tutaj możemy mieć. Przeładowanie, strzelanie. Mamy tutaj przycisk bezpieczeństwa, zabezpieczenie przed strzałem. Dodatkowo mamy dźwignię przeładowania, czyli magazynek za każdym razem musimy przeładować po strzale. Szyna Picatinny, którą tu widzicie, 22 mm. I tu trzeba troszkę sobie pokombinować, bo tutaj wchodzi magazynek, więc on jest troszkę wyższy, więc no, trzeba mieć to na uwadze przy montażu lunety. Dodatkowo mamy szynę z boku, z tej strony widzicie, i również z tej strony jest w FX Kingu. Natomiast nie ma szyny pod spodem, więc generalnie jak chcecie na przykład zamontować sobie dwójnóg, czy tam bipod, to musicie użyć takiego dwuczęściowego. Jest możliwość wtedy założenia go z jednej strony i z drugiej strony, no i będziecie mieli sobie mogli postawić tego FX Kinga po prostu. Jeśli chodzi o magazynek podobny jak w innych FX-ach, taki plasticzan, no spisuje się jak spisuje, na razie się nie rozleciał.
Ten karabinek jest dzięki uprzejmości widza. Serdecznie dziękuję i ten widz już trochę strzela, więc karabin, ten magazynek się trzyma. 18 śrucin tutaj wchodzi. Producent deklaruje 188 strzałów. Z tego co wiem, powinno wyjść w dzisiejszym naszym teście około 180 strzałów przy prędkości jakieś 240 metrów na sekundę. Tak sobie to właściciel ustawił, tak jest tutaj zrobione. Ja nie będę tego zmieniał, bo spędzę 2 tygodnie dostosowując ten karabinek do swoich potrzeb. Musicie wiedzieć, że FX-y, tak jak zresztą w zeszłym odcinku o Leopardzie mówiłem, mają bardzo szeroką możliwość regulacji. I ta regulacja to jest po pierwsze na regulatorze, po drugie jest na zbijaku, po trzecie jest różna waga śrutu, można różny śrut stosować. No i te wszystkie czynniki razem, żeby zgrać do kupy, no to może zająć naprawdę sporo czasu. Ten oto model, który mam dzisiaj tutaj ze sobą, dzięki uprzejmości widza, bardzo serdecznie dziękuję, waży zaledwie 3 kg, więc klasyfikuję go raczej jako te lżejsze pneumatyki. Tutaj stopka ma regulację, podobnie jak w Leopardzie, można sobie to tutaj odkręcić i to obniżyć. Zaraz sobie przejdziemy na oś, na 50 metrów, sprawdzimy jakie jest skupienie. To do dzieła, zapraszam. Zróbmy sobie teraz test dźwięku. Tutaj tak samo jak w poprzednim karabinku od FX, czyli w FX Leopardzie, który możecie zobaczyć na moim kanale, jest tak samo taka nasadka, którą gdy odkręcicie, to pojawi Wam się gwint, na który można zamocować jakiś dowolny moderator. Ale najpierw zaczniemy nasz test bez tłumika. Tutaj słyszycie już, ktoś robi jakiś test dźwięku nieopodal. Mamy aplikację. 81 dB. Teraz, tak jak mówiłem, spróbujemy to trochę przyciszyć. Mamy tutaj taki niewielki tłumik. Gdybyście chcieli coś takiego, możecie to sobie kupić w sklepie militarni, tak jak ja. I teraz po prostu to sobie nakręcamy. No, to wygląda całkiem spoko. Dobra. I wynik mamy również 81 dB. Natomiast no, jest to chyba bardziej praca tutaj tego sprzętu. Zaczniemy od JSP Jumbo Heavy 18 grain. Magazynku 18 śrucin. Ładujemy sobie. - 25 metrów. Jeszcze Wam pokażę ustawienia. No, 25 metrów. Tu widzicie JSB, FX, FX. No to i to całkiem spoko skupienie przy prędkości 240.
No wydaje mi się, że możemy się teraz przenieść na 50. Do następnego. Zobaczmy. To skupienie było super. Tutaj też, tutaj też, tutaj też. Tu wszedł cały magazynek. Także spoko. Tu też było w miarę ok. Wiadomo, jakieś tam odskoki, trochę tutaj wiatru jest. No ale generalnie nawet całkiem spoko. W porównaniu oczywiście do Leoparda, którego poprzednio męczyłem, to jak najbardziej to jest zdecydowanie lepsze. No i teraz jest komentarz przeze mnie przyczepiony. Czy chcecie zobaczyć Kinga, jak strzela właśnie na 100 metrów? Jak mój komentarz zdobędzie ponad 100 lajków, to postaram się dla Was go nagrać. To tyle.
Czas ten odcinek jakoś podsumować. FX Leopard, jak się spisał, to widzieliście. Umieściłem komentarz pod tym filmem, czy chcielibyście zobaczyć, jak FX King spisuje się na dystansie 100 metrów. Jeśli mój komentarz zdobędzie waszych 100 lajków, to pojadę na oś, bo tutaj, gdzie nagrywam dla was te materiały, niestety takiej osi nie ma. Muszę specjalnie jechać na inną strzelnicę, w inne miejsce, żeby wam to pokazać. Dlatego, jak mój komentarz zdobędzie 100 waszych lajków, to postaram się zabrać go na strzelnicę i strzelić na osi 100-metrowej. Dobra, podsumujmy to. Ogólnie fajny pneumatyk. Bardzo podobny, no jak to ze stajni FX, system strzelania, spust, ustawienia, regulator, zresztą ten sam, który jest w FX Leopard, który już był u mnie na kanale. Porównując FX Kinga do FX Leoparda, którego już u mnie widzieliście, no warto się zastanowić, bo cenowo są bardzo podobne, przy czym FX Leopard ma więcej pojemności, można oddać jednorazowo więcej strzałów. W Leopardzie mamy lufę 700, którą możemy sobie od razu zamówić i od razu jest przystosowana do strzelania slagami. Tutaj takiej opcji nie ma. Dodatkowo, jeśli kupicie wersję syntetyczną, no nie będzie tutaj tej regulacji. Można bez niej żyć. W Leopardzie tak samo nie ma tej regulacji, ale tak jak mówię, jeśli weźmiemy na przykład jakiegoś King Nordic Wolf laminat, to porównując do Leoparda wychodzi praktycznie tyle samo. No i jeszcze pytanie, to już jest kwestia estetyczna, czy wam się podoba. Dajcie znać w ogóle w komentarzu, czy podobają się wam takie wypuszczone tutaj manometry. Chyba w Dynamicu, FX Dynamic jest ten sam patent zrobiony. Tak samo brak tej szyny montażowej od spodu. Nie wiem, nawet chyba się nie da. Poprawcie mnie, jeśli się mylę. Wydaje mi się, że nie można tego stuningować, żeby tą szynę sobie, no chyba że dokleić do butli, prawda? Dziękuję za dzisiejszy odcinek. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się podoba ten karabinek. Pamiętajcie o lajkach, jeśli chcecie zobaczyć go na 100 metrach, na osi 100-metrowej, żebym go tam zabrał. No i co, subskrybujcie kanał, na pewno jakiś FX się jeszcze u mnie pojawi. Piszcie w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć, jaką wiatrówkę wam zaprezentować, może uda się to zrobić. Następne już są w kolejce, także będzie się działo. Subskrybujcie kanał. Dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.